Игендең башкалары ниләр биде? Безнең мәктәп иң матур. Онда укытучылар матур укыталар, белемләрне күп бирәләр. Баксаларда сәскәләр үсә. Минем иптәшләрем әйткәннәр, бу мәктәп иң һәйбәте һәм иң матуры дип. Шуның өчен мин монда килдем. Бейек ағастар, матур ҡоймалар менән уратып алынған был йыйнаҡ һәм күркәм йортта ҡасандыр электроприбор заводына ҡараған 166-нсы балалар баҡсаһы урынлашҡан булған. 90-нсы йылдар уртаһында күп ойошмалар төрлө ауырлыҡтар арҡаһында балалар баҡсаларын ябырға мәжбүр булды. Шулай итеп, 166-нсы балалар баҡсаһы ла муниципаль миллеккә күсте. Һуңынан бинаны 20-нсе ҡала мәктәп гимназияһына филиал итеп тапшырҙылар. Мәктәп менән филиалдың бер-береһенән алыҫ булыу сәбәпле идара итеүҙә ҡайһы бер ауырлыҡтар килеп тыуғас, Өфө ҡалаһы хакимиәте ҡарары менән бында 13-нсе башҡорт башланғыс мәктәбе балалар баҡсаһы күсерелде. Тыуған яҡтың һәм үҙ халҡыңдың тарихын, мәҙәниәтен өйрәнеү, Башҡортостандың рухи байлығын һаҡлаусы булараҡ, телгә бала саҡтан уҡ ихтирам тәрбиәләү был уҡыу йортоноң төп маҡсаты. Ул минең туған телем. Миңә оҡшай башҡорт теле. Мин тыуҙым Башҡортостанда. Иң яратҡан дәресең ниндәй? Башҡорт теле. Гөлдәй матур изге ерем, ҡып-ҡыҙыл ҡояшы ла. Ул минең туған ерем, ул минең туған илем. Тыныс йылы илкәйемдә урман йылғалар тулы, киләсәктә ошо ерҙәр тағы йәмлерәк булыр. Ни өсөн Азат был мәктәпте һин яратаһың? Сөнки ул туған илкәйемдәге мәктәп. Һәм туған телдә бөтә дәресләр үткәрелә. Үҙеңнең культураңды белмәһәң, икенсе һинең дуҫтарың уважать итмәйәсәк. Бында уҡыусылар әҙ ҙә күп тә түгел. Мәктәптә 100 һәм балалар баҡсаһында 110 кеше. Улар өсөн иң һәйбәт шарттар тыуҙырылған. Һәр төркөм һәм синыфҡа уйын бүлмәһе, спортзал бүленгән. Төрлө түңәрәктәр ҙә бар. 13-нсе башҡорт башланғыс мәктәп балалар баҡсаһында тәжрибәле тәрбиәсе һәм уҡытыусылар эшләй. Уларҙың барыһы ла тиерлек халыҡ мәғарифы алдынғылары. Балалар бында белем генә алып ҡалмай, тыуған яҡҡа һөйөү, бер-береңә дуҫтарса мөнәсәбәттә булыу кеүек ябай, әммә кәрәкле төшөнсәләрҙе лә өйрәнә. Беҙ икәүбеҙ ҙә Арслан, икәүбеҙ дә бер үк фамилиябыҙ. Без бер роддомта һәм бер йылты, бер айҙа, бер көнгә тыуҙыҡ. Дуҫым әйтте, бынау мәктәп бик һәйбәт, бында башҡортса өйрәтәләр. Минең дуҫым Әдил. Без уның менән 1-нсе класта, 1-нсе сентябрҙә таныштыҡ. Ул утрайнылы партла мин килдем. Мәктәптә танышҡайнығыҙ? Әйе, мин бардым да ултырдым һәм һорайым, һинең исемең нисек? Ул әйтә, Әдил, ә минең Мурат. Шулай итеп без таныштык. Ошондай мәктәптәр күп булырға тейеш. Шуның өсөн без үҙебеҙҙең мәктәбебеҙ менән бик ғорурланабыҙ. Уны нығыраҡ, яҡшыраҡ итергә тырышабыҙ. Сөнки мында беҙгә башҡорт тарихын, башҡорт телен, үҙебеҙҙең туған телде өйрәтәләр. Мында мин күп дуҫтар таптым. Роза, Физалия, Илсинә. Шуның өсөн Уфала генә түгел, Башҡортостанда ошондай мәктәптәр күберәк булһын ине. Ошондай балалар ҙа үҙенең башҡорт телен, туған телен белһендәр ине. Алина тиң, минең исемем? Алина, минең исемем Юлия. Мин бөгөндән? Мин бөгөндән Һинең менән һинең менән дуҫ булырға дуҫ булырға әйтәм. теләйем.